على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Allah tabaraka wa taala ye amanot. Din yíanolla añáráre gosá diyé. Din ó amanot, Kuran ó amanot, ahol ó amanot, suk ó amanot, cokti ó amanot. Ya subhanallah. Hozorot Urwa, Zubairor fua, tabi'i, beci bála maincór bútore tákkil, beci boro muhaddis tákkil. Sairgúa fua tákkil, fua uggúa loiyaré Cámor decor modde beraitó giyé, beraitó giyé de eçé, ki keñça foitte buli hoiyóre, ki botol bánga né, ki goille hoite no mazé, hoóde tuñí ziyán neki goille yían, báiyore uor mikká uçér goi, tóile tuáñr théng haçi féla forer. Ya Allah, añár théng haçi féla forer, ói théng yían háma haçi féla foribó, ennele báiyore hoillát foóñsibo goi, dilot foóñsibo goi, tóile yían ekkán faida, hondilla, baáz maincé keñça fuçare, botol bángare bedam no dil.